Velkomin í sæl og velkomin í landsbygðir. Gestur minn að þessu sunnin er Sofia Gísladóttir sem er fórstuðumadur vinnumálastofnunar á Norðalandi Estram og Östurlandi. Velkomin. Takk fyrir. Ja, að finnur leysið það er ekki mikilvægt í kringum 2% því því það, það er ekkert að gera hjá ykkur á vinnumálastofnun. Það væri nú óskandi, já. En <laughs> svo væri. Nei, nei, það er alltaf töluvert að gera og kannski þegar aðtunlega sér þetta látt og þá höfum við náttúrulega tækifæri þess að þjónustafólki okkar miklu miklu betur heldur en við gátum til dæmis í, í kreppunni þegar við vorum með 600 manns hér á skrá og, og hérna og hlupum frá mótni til kvöls og gátum kannski í rauninni ekkert annað en greitt út bætur nú er við virkilega þjónustafólki vel og við erum meirið segja að við sinnum þannig þjónustafólki að við ringjum þá reglulega í fólk. Við komið til okkar í bóku viðtölhættur en við líka að taka svona fórskotið þannig að við ringjum reglubundið í okkar skolstæðingar, atvinnleitundir bara til þess að heyra ég um hljóðið. Þið talið um sem sagt að já, þeir sem eru á atvinnleitundir skrá, þeir eru atvinnuleitendur. Já, það passar, atvinnleitundir, þeir eru að leita sér að starfi. Og það er þannig sem hvert lögum að ef þú skráir því hjá vinnamálsvarnunum Þú getur skráðið til atvinnulegis bóta og þá ert það skráðið í atvinnulegit samhliða. Þú getur líka skráðið engöngu í atvinnulegit og ekki til bóta, það er líka til. En allflestir eru hjá okkur vegna þess að þeir hafa mistvinnuna á einhvern tíampunkti og, og eru þar, þess vegna í bóta aðtunleit og, og að þykja bætur mm. á saman tíma. En þeir sem að ja, verða ferið því að, að, að missa vinnuna mm -hmm. en samt sem á þá heldur lífið áfram reikningar til að halda áfram mm -hmm. að berast og, og allt þetta hvaða augum lítur fólk á aðtunleinsisbætur svona almennt er þetta björgunarringur? Já, við náttúrulega lögin eru með aðtunleinsis tryggingasjóð þannig að þetta er trygging ef við hórum á þetta tryggingakerfi Og, hérna, og við bendum fólki gernar á það sem að líður verulegila þetta er trygging sem að vinnu veitandi og vinnu veitendur hafa verið að greiða í tryggingagjaldið og þar með það að það er tryggteinn þannig að rétt til aðtunlega spóta og þetta er björgunarhingur í 30 mánuði sem að fólk hefur og það er hérna auðvitað er þetta aldrei auðvelt ekki fyrir neitt og það vil enginn vera að það. En þetta getur verið ákveðið svona ákveðin stökkpallur fyrir ímsa líka og hérna stuðningur náttúrulega, fjárháslegur að meðan á, á þessu ástandi varir. Skilu þetta að þessu nánas að atfunnleysi geti verið ákveðin stökkpallur? Um, það getur alveg verið þannig að þér líði mjög illa í núverandi starfi og það getur verið eitthvað í, í gangi innan kannski minnustærin sem að hendar þér mjög illa og þá á angrunum tíðan púti ákveður þú að, að hérna, leita á önnum ég en þú hefur kannski ekkit fast í hendi. E, þá annarkvort, já, ja, oft segir úr starfiðinu, stundum brennur fólk hreinlega bara út og fyrir veikindu og kemur síðan til okkar. En oft er þetta fyrir marga stökkpallur í eitthvað annað. Þeir hugsa upp á nýtt og, og vilja skoða eitthvað annað. En svo er náttúrulega þessi, þetta hefðbuna kannski aðtölinlega sem það sem að fólk... Missir vinnu af eðlum orsökum, það kannski lokar starfsemi eða já, geti þess að hafa orðið til geltrótt, breytingar í fyrirtæki eða eitthvað slíkt. Fólk er að koma inn úr námi og er að leita og horfir þá kannski fyrst mjög þröngt en, en svo mjög vít á, á tækferðin sko. En hvernig er kerfið hérna á Íslandi samanborið við önnu lönd við beirum okkur já, ofta tíður sama við Danmörku, er sam, eru þau með sambæðilegt kerfi? Svona að, að mörgu leiði tí á uh, við erum með þess að 30 mánu að bóta tímil hér 24 mánu að það í Danmörku og ef við horfum á Danmörku sérstaklega að þá vildi ég oft gerna færa starfsemi okkar kannski örlíti nær þeirra starfsemi upp á það að gera að að atvinnulegndu þarf þurfa að bera meiri ábyrð á sinni atvinnulegndu. Við erum kannski svolítið góð við okkar atvinnulegndu, við hjálpum þeim mjög mikið og í stað þess að setja ábyrðina svolítið meira á þá sjálfa. Til dæmis ef þú ert atvinnulegndi í Danmörku þá þarf þú sjálfur að bera ábyrð á því að bóka við til við ágjáða. Þú þarf sjálfur að bera ábyrð á því að útöða þér starfstof bókum þig og við köllum þig inn og við ítum á eftir og, og við leitum meira út fyrir þig. E, það er öll sjaldan sem að aturleindur sjálfur finna sér starfstjárnarplást til dæmis þó svo að það sé ekkert semæli gegn því. En hérna, þannig að við mætum alveg fett okkur nær þeim að þessu leiti miður ég segja. Mér finnst þetta spennandi. En hversu persónuleg er þá aðstóðin sem að þið veitir þið hverju móð einum? Hún er kannski eins personleg og, og einstaklingurinn sjálfur vill og vill þykja. Við förum í, í viðtölvi einstaklinga, um, sumir náttúrulega að koma inn og, og, og þurfa ekki neina aðstóð hjá okkur. Það er aðstóðrópur, það er 80% aðtöluleitenda hjá okkur í dag eru hjá okkur skemur en ár. Þannig að það eru 20% sem við erum að sinna sem eru lengur enn en í eitt ár. Og erum þá að sinna betur og við finnum það mjög flótt kannski fyrsta viðtali, hversu mikla aðstóð einstaklingur þarf. Við erum náttúrulega eins mísjöfn og, og við erum örg. Sumir eru bara mjög feimnir og, og tilbaka og finnst mjög erfitt að fara út og leita sér að starfi. E, taka höfnun mjög nærri sér og, og þurfa bara aðstóð við þetta færli. Aðrir eru mjög bara sjálfsörgir og, og hérna lappa í fyrirtæki og útvega sér sín viðtör sjálfur og hérna og við þurfum ekki að nefna ágjöru þeim. Er þetta eitthvað, já eftir kynslóðum, sjálfsagt þykir mörgum svolítið neikvætt og neikvætt að vera svolítið atvinnulegs og svo er það kannski auðvut hjá einhverjum, er þetta eftir kynslóðum? Já, sko, jújú, jú. þeir sem eldri eru og þeir sem hafa aldrei lent í því á sinni starfsæfi að verða aðtunleysir, þetta er þeim mjög erfiðt og, og þungskref. Um, yngra fólki er kannski aðlið uppi kerfi að þýldum til að þetta er tringakerfi og, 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 og sjálfsagt að leita til þess ef þarf. Um, þegar maður er yngri þá er maður kannski í vinnu til stittir tíma og er meira að skipta. Um, svo kemur að ég að maður kannski fest síði þessi og, og, og á þá munir vera með að hérna, leita sér að vinna aftur ef maður missi hana sérstaklega án þess að hafa kosið að sjálfur. Mm. Og hérna, en, en það er ekki hægt að aðhæfum það hvort að það sé kynnslóða munur. Mm. En myndur þú að segja að Íslaka kerfi það sé almennt nokkuð kvetjandi? Já, kvetjandi til vinnu meinar þú þá. Mm. Já, ég myndi segja það og hérna, og það er það sem við ræðum um strax að við erum að leita að vinnu fyrir einstaklinga, en við erum samsímaður þar að við hlustum að fólk, við skoðum hvaða mentum það hefur og hvaða óskir og þráða hefur um starf og reynum eftir fremsta megni að sinna fólki þar. Það er kannski ekki fyrir að fólki er svo komið á hættu að hreinlega klára bótarittisinn að hérna, við förum virkilega að hvetja fólk til að taka hvaða starfi sem er og, hérna, en það er, já Þetta er stóð hluti sem að kannski þarf að horfast í aug við það. Vinnu Markaður, hann hefur tekið miklum breytingum sem sagt ef við horfum á, á mannablan sjálf og útlendingum. Þeim hefur fjölgað mikið sem, ja, þeirra réttur og, og ykkar samskipti við útlendingarna? Já, það er hérna, þeim er fjölgað á Íslandi fjöl, heil mikið og bara sem dæmi það eru, þannig að 33% af okkar atvinnulegndum á Íslandi eru útlendingar. Og, en ekki að við sem erum að 17% hér á, á okkar svæði á Norrlandi Ísfra, auðvitið fleiri á Östurlandi. E, megnið af þessum hópi er á höfubokarsvæðinu og á suðinu sem helst. Og, en jújú, jú, við störfum jæmt á hérna, íslensku og ennsku, bara daglega, hvað sem það er í, í, í síma eða viðtölum. En svo erum við með að tólka þjónustu líka og það koma til okkar einstaklingar sem eru algjörlega málusir á annað en sitt móðumál og þá nýtum okkur tólkaþjónustu við bæði hér á akureyri og líka í síma að sunnan ef að það eru svona sérhæf tungumál sem við höfum ekki tækifæri til þess að, að fá tólkun hér. En e, við í rauninni komum eins fram við alla og hérna hvaða, þess að hvorsinn það eru íslendingar, úldingar eða, eða Hvaða, hvaðan fólk kemur. En átta Þa... útendningar segir þá á því hverð þeirra réttur er og, og hvaða þjónusta er í bóði? Já, já, já. Og það spyrst á milli eins og við segjum, þjóðeirna hvernig hefna, þjónustan er og margir eru algjörlega með það á hreinu. Atvinnilegis e, bóðarétturinn á Íslandi er þannig að e, hafið eru starfa á Íslandinsku vinnumarkaði heilt ár, segjum í 100% starfi þá ertu komið 100% bóðarétt hafi verið starfað skemur að þá er bótaréttun reynaður útrá því um, og hafi verið starfað í hlutastarfi þá er bótaréttun líka reynaður útrá því og jújú, jú, margir hverjir eru með þessa hlut á hreinu, kannski ekki endilega þeir komið til okkar fyrst en, hérna, en þetta lærist. Svo er það starfsmannaleigurnar sem að í raun og veru í að sjá um að stórum hluta að, að, það, að flýtja inn þetta erlenda vinna það fann nú svolítið mér sérna að sögu stundum eða fréttinnar, minnst að kosti, eru stundum neikvæðar. Já, það hérna en starfsmannaleigurnar eru kannski að ja, mér sérna líka og það eru margar margar hverjar til fyrirmyndar og, og ekkert nema gott um það að segja ég vil sagt að það hefur verið svona, það er komið svolítið jafnv flórna og þetta eru svona 1500 mann sem eru starfandu í Íslandi hverju sinni á výgum starfsmanna leika og það, það eru ákveðin lögur reglu sem gilda um þær og fari fyrirtekin eftir því þá er þetta ekkert mál og þá er, er þeirra starfsmenn bara einsvel settir og, og hver annar en auðvitað eru alls konar sögur og, hérna, og um ímislegt en þetta eins og ég segi það Við erum með alls konar fyrirtæki á Íslandi sem eru bæði frábær og, og ekki, eins, ekki eins frábær. Þannig að þetta fyrir ekki endileg eftir sko, þjóðirni eða, eða hvort það er starfsmannlega almennt fyrirtæki. Þetta fyrir kannski eftir bara þeim íslefningum sem stýra fyrirtækinu. Og en samskiptinu við fyrirtækinu, hversu, í hversu nánu samstarfi er, eru þið, eða sambandi eru þið við fyrirtækinu? Ná, við erum í alveg ágætt sambandi og, og ég myndi um segja, eins og á, á svona svæði Nóland-Eistra-Austurland sem ég vinn fyrir, þar þekkjum við ansi vel orði til vinnumarkaðar og, og eru með góð tengsl. Um, það er flóknara kannski höfubakarsvæðina sem að flóður hann er miklu meira og tengsling kannski ekki eins personleg. En um, auðvitað vildum við hafa kannski meira samræð og, og meiri samsíkti við atvinnið einhvern veginn sérstaklega til þess að opna á meiri svona starfstjálfinar pluss, fleiri starfstjálfnaplás að því að það er ekki endilega íslensk hefð að fólk fari inn í starfstjálfum til fyrirtækja eins og bara til dæmis á Norrlöndunum þar sem að þér í rauninni ber bæði sem nefnandi og síðan sem atvinnleitandi að útvega þeir starfstjálfnaplás. Það er hefðin mjög rík fyrir því að einstælingar fari inn í starfstjálfum til fyrirtækja og það er oft bara hluti af þessi starfstjálfmanu fyrirtækja sem eru í starfstjálfum hverju sinni Því að þetta er tækifæri fyrir alla í raunni. Atvinnregundur að þjálfa upp starfsmenn fyrir minni pening en, en, en annars af því að þeir fá þá greitt á móti frá okkur. Og fyrir þann sem er í atvinnleita að fá tækifæri til þess að fara út á vinnumarkaðin hvors sem að það er þá til áframhaldinni starfa hjá því fyrirtæki eða sem stökpallur yfir eitthvað annað. Því það er nú alveg starfind að það er auðveldar að leita sér að vinnu verandi á vinnumark En sem, eitt af ykkar hlutverkum sem, er þá að, að fylgjast með vinnumarkaðunum, hvað með framtíðina? Er, er þið þess að spá og spekulera í því hvernig vinnumarkaðunum kemur til með að já, vaksa og þróast og hvað verður samtráttur og, og svona? Já, og sko, við hefum kannski ekki gert náði hér á Íslandi, við hefum svona bara sett búttanum fyrir loft og, og fengið svona tilfinningu fyrir hvað er að gerast. Þreistum bara góða verðtíð og svona. Ná, hvað lega og það er verið kannski svolítið við grýpum tækifærin þegar það gerast og, og, hérna, og það er svolítið skemmtilegt í okkar menningu en enga að síður að þegar við byrjum okkur saman við aðraþjóður eins og Norlundin eða Európaþjóður að þá er miklu skipulegri hans, rannsónir á því hvað framtíðarmiðun by og nú er við að, að fara í samstarf í Hækkaræðarstofnun Háskólans og Hákstofna og Hæfstofna aðra við einmi þessar rannsóknir og þetta er nýtt sem betur fyrir og við erum að fara meira í það átta, reyna átta okkur á því. Það mun gerast í framtíðinni og þá getum við kannski meira að vísa fólki í réttan farfi en svo vissulega eins og með háskólna þeir vilja gerna að fólk velji sér sín fög að þeir séu ekki endilega að horfa á, á hvað, hvaða aðtöndtæki feri séu í framtíðinni að þeir velja sér hrekar fög sem að, að þeir hafa áhuga á og hafa gaman að þeir að læra. En þetta má vera svona einhver mjög alveg og myndi ég segja og, hérna, og auðvita skinnsamt fólk það kannski reynir að horfa þér til, tilfram til og, og skoða hvaða leiðir eru bestar upp á tækifærin. En, hérna, en svo fara margir bara þá leið sem aðeir hafa áhuga á og, og skapa sér þá kannski sína eigin atvinnu og það er kannski að því að tala um vinnumarkaðin og, og þessi tengsli vinnumarkaðin að það væri líka spennandi að sjá vinnumarkaðin kannski svona ofnari fyrir þessari flóru mentunar sem að er þó til landin núna alls konar mentun sem að segir ekki nákvæmlega þegar þú útskrifast í hvaða starf þú hefur mentaði, heldur, ertu búin að læra til þryggjaða fimm ára jápil að háskólastíði erst búin að öðlast greiðlega færni þekking sem að nýtist í svo mörgum fyrirtækjum e, bussið frá því hvað þú mentaði til. En þessar rannsóknir sem að eru núna að fara af stað, mm. þetta er eitthvað sem að hefur kannski átt að vera, eða ætti að vera búið að gera í ára tvið, ekki endur bara vinnum alveg á stofnum heldur samfélagið. Það sjálfsögur, það sjálfsögur og hérna en við erum alltaf svolítið kannski, við erum alltaf eitthvað eftir Evropu, við erum það, hor og öpnum svo eftir eða e e e vinnum eftir okkar vinnulægi eftir því sem hendar okkur en við erum allavega að koma í þangar núna og ég til dæmis að því að þú talaðum að það væri kannski lítið að gera hjá okkur þegar atvinnlegið sé líti þá tökum við okkur alls konar verkefni og ég veri verkefni fyrir vinnumálistofnin og, og, og velferðan til að vinna verkefni sem að heitir ESCO það er sem sagt við erum að búa til nýjan atvinnu kvarða og menntunarkvarða og færdnikvarða í Evrópu. Eh, við hefum notað atvinnukvarða sem heitir ISCO sem er alþjóðilegur atvinnukvarði eh, til þess að mæla hér og, og, og metta störf. Nú er sérstu Eurupsambandið að búa til sinn eigin sem heitir ESCO og eh, þarna er verið að, að, sérst, að skoða meira samhengið á milli menntunar og, og færdni útrá því hvaða störf er í bóði Og eins að, hérna, að draga úr landamærum á milli landa. Þetta eskokerfi mun til dæmis verða á öllum tungumálum öðru samfansins og að auki eins og arabísku og hérna, tyrknesku og, og einhverjum afrikumálum til þess að auðvita líka þeim sem að koma sem innflytendur til Evrópu a, að finna sér störfi hæfi út frá þeirri mentur og færni sem að þeir kunna. Við þekkjum það sæt, að Íslandingar fara til þá nýjast að dæmið Norex mm -hmm. og við erum að taka á móti útlendingum að vinnumarkaðurinn, hann er alltaf að, að verða, ég, svona, hann er að færast á milli land og verða bara alþjóðlegur. Algjörlega, algjörlega og það er mjög auðvilt að fara um Evrópu og, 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 og sækjum störf og, og við sæt, getum veikum jafnan rétt á störfum og vinnu í Evrópu eins og þeir hér svo aftur herðast reglurnar ef það er einstaklingar sem er að koma annar stað frá þurfa þá atvinnuleyfi til dæmis. Hérna, en svona innan Evropu þá er þetta mjög einfalt og, og við erum með e, Júres sem er sem sagt, þetta vinnumiluna kerfi innan Evropu og margir aðelar á Íslandi og atvinnir einhvern veginn til þessi ferðarþjónustu nýta sér þennan Júres samning og júres auðlýsingar til þess að auðlýsa eftir vinnuafli frá Evrópu til þess að koma til Íslands. Þannig að hérna, landamennur er alltaf að verða minn og minni og auðveldara fyrir fólka að fara á milli. Og... En svo eru hann alltaf tungumála örðuleikar. Og, hérna, og það er kannski það sem er helsta hérna, hindurinninn hjá fólki. Það, er það, það eru gerðar kröfur um að þú kunnir tungumál þess lands og hér gerir við kröfu í ákvöndu greinum um tungumannakunnötu. Mm. En sérðu þetta landslagsasáttið taka ennþreikari breytingum á næstu árum? Já, ég hugsa það við sjáum nú bara í rauninni alltaf flæði innflýtenda sem er að koma alltaf, til dæmis til Evrópu um, við þurfum að hjálpa þessu meðstaflingum og uh, þess vegna er mjög mikilvægt að við getum með til það sem að þeir kunna ofta að veri um, svona hvað er maður að segja, við höfum gaggrind kannski mentakerfi annar landa á þess að þekkja það, við hefum gaggrínt starfstjálfun annar landa á þess að þekkja það. Núna eins og til dæmis með Esko, þá erum við þó að, að gefa fólki tækifæri til þess að koma með uppsengar á sínu tungumáli og þýða það yfir í annað, svo við skiljum nokkurn veginn hvað fólki hefur verið að gera. Öllum aftur þá heimhingað, mm. við þekkjum öll umræðuna um mikilvægi þess að efla yðnmendun. Það er búið að tala um þetta í því að þú veitum alveg bara sko ára tökur saman mm. en svo finnst mann nýtt í gerast. Já, ég er alveg sammáluð uh, og ég veit svo mikið og ég veit ekki svörðið hvað við getum gert. Við náttúrulega þurfum að tala yðmentun meira upp og alltaf og við þurfum að gera það sem foreldrar og kennarar þurfum að gera það fyrir nefndur sína og og ég veit að stundum hefur verið gaggrind kerfi sem er í Þískalandi og Svista sem að böttur að velja tólvorar hreinlega leið, ætlaðu að fara í eðmentuna leiðina, ætlaðu að fara bóknámsleiðina, þau eru vísilega ung tólvorar til að velja en e, þarna kannski eru þau að mótast og hlusta og svona spá og spekulega hvað er flott og hvað er ekki eins flott en við segjum það bara að þeir sem að fara í eðmentuna að þeir fá gríðarlega þekkingu vinnulega séð og, og eru alls ekki síðri viljið þess að setja meir fara eins og í háskólinám og við höfum hér það að, að þeir sem eru yðmynda eru frábæri verkvæðing alltaf minnst. Þannig að það er ekkert sem lokar á og ég held að við ættum að horfa miklu frökar á það að einstaklingar ætti að taka meira af hverju tvekja. Já, já það mm. er, er ein, einlegin En þegar þið eru að, að spá í vinnumarkaðin sem sagt fjórða yðbildingin hún er ja, annarkvort komin eða rétt að handna við horfnið mm -hmm. bara það eitt sem sagt velvæðingin og sjálfvirknin mm -hmm. hún breytir vinnumarkaðinum gríðalega. Já og áftur að gera það og við sjáum þetta náttúrulega gerast nú þegar. Við sjáum það hjá okkur kannski og tókum fyrst eftir í þegar hérna nýju tógarinnir voru að koma, nýju skipinn, þessi sjálfirku sem að þurfa miklu minni áhafnir heldur en áður. Það er kannski ein áhafninstegn fyrir tvær áður. Þannig að þar erum að sjá það, við erum að sjá miklu meir og hraðari tækni í fyskiðinnanum líka. <kly> við erum að sjá þetta bara eins og ég segi innan, innan vinnumála stofnunar, ef ég bara tek mjög nærtækt dæmi, að við erum orðin algjörlega rafræn, Við tökum nánast ekki á mótin einum pappi lengur erum, og erum í rafrænum samskiptum við okkar kuna og, og atvinnlegnendur og þar með að hafa störf eins og almennra fulltrúa hjá okkur í rauninni bara liðundi lok því að við þurfum alls ekkert mikið mannskap í framlínuna e, að sinna gögnum eins og við þurftum hér áður. Þannig að bara þar til dæmis á, á almennir skrifstofi og þetta mennum við sjá gerast mjög víða. Það er stöndum, ég talaði um uppbyggingu innvíða mm -hmm. þegar þú horfir á atvinnulífið og sagt, hvaða innvíðir eða hvaða stóðir þurfa þá að vera undir. Þar já, er mentakerfið svona, svona burðar á sín, vantarlega. Jú, jú. Og hérna, það er mjög mikilvægt fyrir okkur að ment okkur. Við hefum nú, hérna, menturnarstík þjóðan, við hefum nú vaksið jamt og þétt núna Um, bara síðustu ár frá 2008-2010, 2008 var hérna sama, sama fjöldi eða sama prósenda, rífilega 30 próst grunnmöntunar og, og háskólmöntunar í landinu sem nú hefur vaksið sko, háskólmöntun tölverti við 40 próstin á þessum árum og hérna, á samaskapi mingar sá hópur sem er engungum með grunnmöntun. <hæm> Þannig að hérna, við þurfum alltaf að horfa til mentu ástíksins að því að þrónin er söð og við þurfum að halda yfir hana. Dæmi um já, einstakling sem hefur komið því til ykkar, það er að skrá sig að þunuleysan og satt, uh, honum vegnar vel í dag og hefur fengið góða þjónustið okkur. <coughs> Dæmi einstakling sem kemur til okkar er, er þannig að, að um leið og kymriinn þá ertu að fara yfir mjög fljóðlega til vinnumilara sem hefur svona yfirsýn yfir alla þá aðtunlendi sem koma til okkar og jafnframt yfir sín yfir vinnumarkanum leið og getur svona para saman svolítið þá einstællinga sem hann er að vinna með og, og hvað er í bóði á, á, á vinnumarkanum. Nú ef að viðkóðandi einstællingur aðtunlendi hefur áhuga á einhverjum vissum fyrirtækjum til dæmis þá tökum við gerðan upp síman og óskum eftir því að viðkóðandi getur farið í starfstjálunum til þess fyrirtækis Og það er tækifæri eins og ég nefndi hér áðun að hérna, tækifæri bæði fyrir 18 rekandan og 18 leytandan að fá einn slíkan starfsmann og þetta eru eins og ég segi bestu sólskinn sögurnar, það eru þessi 70% af þeim sem að fara út í starfsfæluna þeir fá vinnu í kjöldfærið annarkort hjá því fyrirtæki eða kannski hjá öðru. Nú og svo er vinnustafað námið, það er hins vegar e, fyrir kannski yngra fólkið og, og e, útlendingar okkar sem að hafa ekki íslensku kunnatu Þá höfum við tækifæri til þess að óska eftir í við fyrirtæki að taka viðkomandi inn í áttavíkur í vinnustanámi og þá er viðkomandi ekki á launum hjá fyrirtækinu, heldur er viðkomandi bara á sínum aðtölusbótum til áttavíkna en þar er fyrirtæki að taka inn okkar kannski svona segja, þingstu einstaflinga með minnstu starfsvensluna og með kannski enga tungumálakunnatu. Síðan getur viðkomandi kannski farið á starfsveilansamleik eftir það, þá inn á laun með mót framlega í frá vinnumárstofnun og eins og ég segi þegar fólk fær tækifæri þess að fara inn á vinnumarkaðin það er besta tækifæri sem að við getum gefið einstaklingu Hjóla, atvinnulífsins þau snúmast nokkuð rætt við þennan fransa mm. þið vantarlega búist ekki sérstaklega við því að atvinnulísið næstu mánuðum, einstaklusti að það aukist mikið Nei, kannski ekki við erum ekkert að fara inn einar holskeflur eða neitt slíkt. Atunleysi núna bara síðan í apríl í fyrra hefur verið mjög stöðugt, svona kringun 2% fer svona aðeins niður fyrir og aðeins upp fyrir í kannski desbarjánu á februar. En nei, það er ekkert svona sem bendir til þess að það muna að mislusti gera straht. Um, við erum að sjá kannski hæja aðeins á hækjuna þýldun til við það eru færri atunleifill það mislusti á okkur Um, og það eru færri sem áskæftir auðveimum til að þess að fara af landi brott og, og þannig að þetta er allt mjög svona hægt og hljótt og, og engar áhegjur þannig en, en við getum sagt að staðan er mjög góð. Og aðtunleysi það sagt, getur í mörgum tilvikum sagt, þitt nýttækjaverið? heldur betur og, og hjá okkur er til dæmis einstællingar sem að vilja að þróa sýn einn fyrirtæki og, og eru með viðskipta hugmyndir og það er mjög skemmtileg. Það eru aðra solskins sögur þegar einstællingar eru með og hafa gengið með í maganu kannski lengi einhverja viðskipta hugmyndi, ekki kannski haft tækifæri að þóra til þess a, að stökka að þá er hægt að fá samning hjá okkur til ja, þryggja mánuða og jápi lengur í samfunni þá við nýskupararmiðstu á Íslands að þróa ein viðskiptahugmynd og segjum svo svo að eftir þessa trjá mánuði að þá ertu ekki komin með þess að móta það hugmynd þar sem ekki fyrirtæki sem þú getur starfa hjá í bara 100% starfi en þú gæti kannski starfa þjá sjálfum við þeirri í 25% starfi og gæti verið þá 75% í aðtunleita móti hjá okkur Og annarkur tekið þá hlutastar með eða jafnvel haldi áfram að þróa og, og, og smátt og smátt komiður upp í hundarbrúið starfa á eigin vegum. Og jafnvel færi síðan að ráða inn aðra starfsmenn. Og þetta er um að alveg segja gerast og það er alveg stórkværslegt að fylgjast með fólki. Sofía Gíslátt og þér fórstuðum aður vinnumála á stofnunars á Norðalandi, Estram og Östurlandin. Takk að þér fyrir komina. Takk fyrir mig.